Pini nanglitum aphan neli isi a-vlog nanglevanpi ke lahenlo. Jiri kindeng keparlo dak nelitum arong Batalangso arong akung along idon Phangchohem asor atum thinu abagan mate thinu adang pen ke-e neli nangtum aphan paklang ponji pusi ning hanglo. Lasi labangso athinu ke-e adang lake chiri kethom phli adang an kedoji. Lake la-an ke-edetlo. Labangso along kove ta idun tahai lapen anaros pharok jangphong pu ta pu, lason ta idun tahai. Lasi lapuson Karbi atum kachepaduk a-vlog si neli nangpaklang ponlo. Lasi alangli labangso akam keklem neli mathadam ke mepiklo ma pusi neli mathadam. Lasi labangso thinu lake isi abelati mate akarjang aluthe lason. Si labangso aluthe lake non ningkan hini kethom pen tangte lake atheng vangpo, arong tame ding arerelo, pu-an henlo. Si labangso athinu arong achili kenangji pulo tangte alangli Phangchohem asor aphan si itum chorjudam nangpo. Jo lapuson, lasi jo non arphek sitame ilitum thekpon thulong phitlo, neli nelitum hithi damji pu amat lapuson si neli dambom pen ajok kethekpon long ason ason lo jo. Lasi non abang ke jo arphek mate jaru pu ta pu abang, Khomia mate Assamese atum lapuson si pulo, sitame ilitum Karbi atum ke arphek pu ta pupo. Pining abang ke botor bukan ke memedet pen ajok lapuson si arphek abang an me-odet. Angphar theklong ilitum di. Me-odet. An labangso ke meme pen ajok ilitum dak Jirikindeng ahavar atum ke kamatha kesung dam asonsi itum abang ke dolo. Athema nelitum ke methang ahem kecho kejun pen danglok, methang asomar aphan pe ari lapen kapacharliji aphan an tame nelitum ke la arphek pen anchot. Arphek abang jongsi nangmepipedet aningkan lo perdang le nelitum ke kamatha sungpikpik. An labangso along pining abang ke ador abang ke kosonji ne, kedamtang aningkan ason pulo tangte arphek ador ave lapen abi choyor tame mohol dolang pulo tangte nelitum pining abang ke dak Jirikindeng ahavar atum an ke sungpikji pusi neli mathadam. Athema arphek pensi chochot pu asai abang ke kaprek kaprek keklem pon pu abang ke dolo tame arphek keklem si ke-ong mate arphek si aningkanvang ke keme sitame pining abang ke jo memedet asonsi itum thekpon longlo. Lasi ador amoi abang ke pining abang ke chinon mari ke chinine lang sitame mo ador abang ke vang te kosonji ne. Ador ave pulo tangte nelitum ke kesung lo. Athema kechoyor cholang kata la-an kesiksak. Jo lapuson la ilitum thekpon longlo, jo la tubong abang si memulang ke mati jo. Arphek aphan pining la tubong abang memulang. Tubong ke le kenang ta kali. Lasi non itum jo Jirikindeng ahithi an dunji pu lasi itum rong isi pen jirpo jirpi atum pen lapuson si itum dambomlo. Lasi labangso a-vlog abang nelitum aphan neli ke lapu-an si neli ington ponkokji pusi ning hanglo. Lasi labangso a-vlog nangkelangdun akorte lapen ingjir atum an aphan tame neli chorolo. Lasi labangso a-vlog ke pini an si ington ponkoklo.